Wa Sara Byin Francis misa hkungga jaw lamang galaw ai shiga. Wa Sara Byin Francis a labau shang, Myen mung de sa du ai hkrun lam hta, November 29 ya jahpawt, Yangon, Kyaiksan Wang kaw, Catholic hpung masha 10,000 jan shang lawm ai hte, misa hkungga nawng jau nawku hpawng hpe galaw la lu sai lam chye lu ai. Wa Sara Byin Francis gaw, November 29 ya shani hkying 3 ten hta, amyu sha ningbaw ningla ni hte hkrum tsup sa wa na re lam chye lu ai. November 28 ya shani hta mung, Wa Sara Byin Francis gaw, Myen mung gumsan magam U Htin Kyaw, Myen mung hpaji jaw salang Aung San Suu Kyi, Myen hpyen dap makawp maga dap up daju Min Aung Hlaing ni hte hkrum tsup lai wa sai re hpe chye lu ai. Ya na zawn hkrum tsup ai hta, Wa Sara Byin Francis hku nna, tsaban 21 Panglung zuphpawng gaw, Myen mung simsa lam gaw gap na, shada mahku mara kamhpa lam nga na, Myen mung hta shanu nga ai amyu sha yawng a ahkaw ahkang hpe manu shadan na lam ni hpe tsun lai wa sai re hpe chye lu ai.